I slušaj me. Ti znadaš da sam ja svitska žena. I da je meni vesin da se ti seksiraš sa jednu žensku notu, mi je super, okej. Okay. Ali seksirat se na rpi, u to je meni jak šabulist. I ne znam jesu li uzeja gumice. Ko zna di se o to uvucalo. Hoćeš još kakvu bolješinu donijet na se? Slušaj me, ja sam googlala sve od rpeđi. One zaščiplju sve šube i onda dođe do infekcije. I onda meže ti i otpas fenjerčić. I šta ćeš onda? I onda nećeš moći imati dici. Šta ćeš onda, jadan ti si? Slušaj ti, manitulju jedna, sad ću te prijaviti policiji da zavodiš drčenu. Jesu to ufiksirana? Mm. Da i daješ drogu? Da daj, molim, ja njima da drogu. Ljudi imaju preko 18 godina, nisu to dica. Monkica, ja tebe dobro znadem. Ja znadem kakva je tebi kilometraža među nogan. Ja želim pobići od sebe i tu da me nađu. Kako zulaš njime, sad ćeš pa ga kontrolisat i zvaćaš me sve na telefon i govorite da je...